Ka tautīnei a Mea Motu rāua ko Lani Daniels i a rāua taitara ki tō rāua papakāinga hei ngā rā whakatae tū mai nei. Ehara i te tautīnei noa iho te mahi mā Motu, he mānatunatu nōna, kua heke ia ki te tūranga tuarua i ngā rā whatamekemeke o te ao. Kai a Mare Haimona Riki ngā whakamahuki. E rongonui ake ana te tāone o Whāngārei i te ao whānui nā ēnei tuawāhine. Oh I'm bloody excited, I can't wait to see my whānau from Pukeporo, Muriwhenua, I'm excited! Ka tukituki a Lani Daniels me Mia Motu ki ō rāua hoariri nō te whenua moemoeā me Īnia. She's tough, she looks the part, like she's shredded man, like I think wow, yeah, you can't get a body like that not work, like sitting on the couch, so she definitely works hard. She's coming tough and she wants the knockout as well, so yeah, this is gonna be a very tough and very ruthless fight. Hei tā te tokorua nei, kei te rikarika rāua ki te whawhai i mua i ō rāua whānau. This is the best way I can give back and bringing it back up to Whangarei in this small town, it just helps our people believe in us and back us and they get to witness it live. Kind of gives that first hand experience of actually how far boxing can take you because it's changed my life and it's provided me opportunities that I didn't even think of. I tērā wiki i heke te waitohunga o te toa hei kitakita IBO a Mia Motu ki te tuarua o te rārangi mekemeke IBF, kei raro iho ia i a Ramla Ali nō Ingarangi. I felt it was rude because I worked really hard to get to there and then all of a sudden they throw someone else in there who I don't even know how she got dropped her last fight and then all of a sudden she's come in and just snuck her way above me. Don't, tell me it doesn't make sense. Is David Motu from Te Rarawa and Ngāi Te Rangi. I puta te ihu o te tama a Motu i ngā tohu tākaro o Aotearoa mō te tau 2023. I whakawhiwhia ia ki te tohu o te Tama Ranginui. To have that Māori award, that's, that was something special and my daughter got to collect that for me and my son. Only two tickets left! Oh, sheets. Oh, I hope my whānau bloody got in there. We're gonna play Tiggy, me and my namesake. Hei te rā horoi tutū ai te puehu ki Mackay Stadium ki roto o Whāngārei. Mare Haumonariki, Te Ao Mārama.